Prendre son mal en patience. Nous allons voir quelques équivalents en anglais, 4 exactement, dans la phrase « Je vais devoir prendre mon mal en patience ». Donc la première expression qu'on peut utiliser, c'est « grin and bear it ». I'll have to grin and bear it. Je vais devoir prendre mon mal en patience, c'est-à-dire serrer les dents, accepter sans me plaindre. Je vais être résigné. Par exemple, je travaille avec des gens que je n'aime pas, je vais devoir l'accepter. I'll have to grin and bear it. Dans cette expression, il y a le mot grin, qui signifie un large sourire, qui est souvent forcé, qui n'est pas naturel. Et ce large sourire, c'est notre seule expression d'impatience, qui montre notre impatience. On accepte notre destin sans se plaindre. I'll just have to grin and bear it until I find a new job. Je vais devoir prendre mon mal en patience, serrer les dents, avant de trouver un autre travail, en attendant de trouver un autre travail. La deuxième expression qu'on pourrait utiliser dans ce cas, c'est wait it out, qui veut dire attendre que ça se passe, attendre la fin de quelque chose, souvent quand cette chose est désagréable. Par exemple, j'ai un problème de connexion Internet. Vous pouvez dire I guess I'll have to wait it out. Well, I guess I'll have to wait it out. Eh bien, je vais devoir attendre que ça se passe. La troisième expression est dans un contexte différent. On pourrait dire bide my time. Bide my time. Ça veut dire attendre mon heure, attendre le bon moment, profiter d'une opportunité. Donc c'est attendre une opportunité. Imaginons que j'attends la sortie d'un nouveau jeu, mais il est trop cher. Je vais pouvoir dire It looks like I'll have to bide my time. On dirait bien que je vais devoir prendre mon mal en patience. Donc j'attends une occasion, je reste confiant. Je reste confiant car peut-être que le prix va baisser, le prix du jeu va baisser et je pourrai enfin l'acheter. Et la quatrième et dernière expression est plus ou moins équivalente. Set tight, set tight. C'est utilisé surtout dans le langage parlé, familier. Ça veut dire rester patient, ne faire aucune action, patienter. On va attendre une réaction, on va attendre une action, la prochaine action, ou on va attendre des ordres, on va attendre une réponse, tout en restant là, sans rien faire. Exemple, imaginez que votre Wi-Fi ne fonctionne plus, donc vous allez devoir attendre. I'll have to sit tight until it comes back on. I'll have to sit tight until it comes back on. Je vais devoir attendre avant que ça remarche. Donc je vais devoir rester patient, calme, attendre que la situation revienne à la normale. Voilà, maintenant vous savez comment vous pourriez traduire « Je vais devoir prendre mon mal en patience » en anglais.